Witam pięknie was to mili, to ja Niklaus, nie zawsze zhabilitowany, no ale można kiedyś rehabilitowany. Witam pięknie w Wielki Piątek, już prawie święta i chciałem pogadać trochę wrócić do tematu typowego do tego kanału YouTube'a, czyli trochę o grach, a w zasadzie o jednej grze, a mianowicie moi drodzy o tej grze, o Red Dead Redemption 2, której nie miałbym okazji zagrać, gdybym nie kupił sobie PlayStation i gdyby Bonkol mi jej nie pożyczył, bo właśnie od niego jest pożyczona, także bardzo mu serdecznie jeszcze raz za to dziękuję. Może żeby było tak klimatycznie, to niech tu leci gra, a ja wam będę opowiadał i od razu zastrzegam, że tutaj będą spoilery. Także jeżeli ktoś nie przeszedł jeszcze, na przykład chciałby przejść, czy z jakichkolwiek innych powodów jest na spoilery wyczulony, to polecam sobie ten materiał zapauzować, przejść grę do końca i potem do niego wrócić. Także wybaczcie w ogóle za mój głos, ale jestem mocno przeziębiony. Słuchajcie, ja z Red Dead Redemption spędziłem 3 tygodnie przeszło 3 tygodnie przeszło czasu. Od mniej więcej 25 skończyłem ją wczoraj, czyli w zasadzie nawet więcej, jakieś 24 dni. Oczywiście nie grania codziennie bez przerwy, tam gdzieś jakieś przerwy były. Ciężko powiedzieć, ile w tej grze łącznie spędziłem czasu, bo niestety, co jest trochę dziwne i bez sensu, ale nie mamy na konsoli PlayStation 4 takiego wskaźnika, w przeciwieństwie do Steama, Origina czy wszystkich tych platform komputerowych, który pokazywałby nam, ile żeśmy w danej grze spędzili czasu. Także nie wiem, ile by to dokładnie wyszło, dlatego podaję wam cały taki przybliżony czas, który w niej spędziłem. I moi drodzy, jest to na pewno jedna z najlepszych gier, w jakie grałem w ogóle kiedykolwiek. Ja przed momentem, kiedy zakupiłem sobie PlayStation 4, gdzie się oczywiście miałem okazję zobaczyć na YouTubie u innych ludzi, którzy wtedy już konsolę posiadali. Ja jeszcze nie. I bardzo im zazdrościłem i byłem pewny, że kiedy ona się pojawi w końcu na PC-cie, to ją sobie sam nabędę. Teraz coraz więcej takich głosów się pojawia, że ona faktycznie będzie na PC-cie. Co ciekawe, tak jak już obstawiałem, coraz więcej głosów się pojawia takich, że jeżeli pojawi się na PC-cie, to jako gra ekskluzywna na Epic Games Store'a, co Niklaus wcześniej już przewidział, zanim to info się pojawiło, że taka możliwość zachodzi. Także mówię wam, słuchajcie mnie, bo ja często mam rację. Znaczy często mam szczęście, w zasadzie może raczej tak. No i naprawdę, moi drodzy, jest to gra potężna. Jest to gra potężna, która swoim jakby rozmiarem, ogromem może przytłoczyć nawet na początku, bo jest to gra według mnie o wiele większa w różnych materiach, jeżeli chodzi na przykład o Wiedźmina 3. To jest gra, która po prostu na każdym kroku zachwyca i przede wszystkim szokuje tym, jak można było zrobić coś takiego na względnie przecież sprzętowo, jakby nie patrzeć w porównaniu do dzisiejszych PC-ów, słabe konsole. No bo PlayStation 4 jakoś technologicznie nie szokuje, także naprawdę jest to bardzo, ale to bardzo imponujące, czego Rockstar tutaj się dopuścił. Łącznie podobno przy tej grze pracowało mniej więcej 2000 ludzi, także to również jest imponująca liczba. I no tak, jadąc po kolei, audiowizualnie gra jest po prostu niesamowita, przebija o wiele GTA 5, oczywiście jest to gra wydana już jakiś czas po GTA 5, ale oprawa graficzna, sensu stricte, jakość tekstur, oświetlenia, to jest po prostu wszystko niesamowite. Oprawa dźwiękowa, zarówno dźwięki świata, jak i dubbing postaci, dźwięki strzałów, to jest również coś po prostu niesamowitego. Cały czas czujemy się, jakbyśmy oglądali najwyższych lotów po prostu western, tylko jeszcze o tyle lepiej, że my w nim uczestniczymy. Fabuła jest naprawdę wciągająca, ze zwrotami akcji, która nie pozwala oderwać się od tego ani na chwilę, a fabuła, nie tylko zadania główne, ale również zadania poboczne, ale jakieś wydarzenia takie, losowe, które się zdarzają, na które
Po prostu często ciężko za jednym podejściem w tą grę natrafić. Także jak najbardziej nadawała ona się do kolejnego przejścia, ale jak już mówię, trzeba sobie na nią zarezerwować no dłuższą chwilę. Ja przeszło 3 tygodnie po gdzieś tam kilka godzin praktycznie dziennie na niej spędziłem. Zadania poboczne często są nie mniej rozwinięte niż te z głównej fabuły. I no można by się tutaj po prostu rozwijać. Ilość detali po prostu w tym świecie to jest taki, można by powiedzieć, myślę, nie byłoby przesadą, gdyby powiedzieć symulator kowboja, bo po prostu ilość detali tego typu, że kiedy jemy, nasza postać, w zasadzie dwie postacie główne, jakimi tutaj sterujemy, Arthur Morgan i John Marston, który już pojawił się w pierwszej części Red Dead Redemption, która niestety na PlayStation 4 nie pojawiła się w żadnej formie, bo ona pojawiła się na PlayStation 3, Xboxie 360 i jeżeli mamy dostęp do Xboxa One, to możemy ją sobie ograć, ale na PlayStation 4 niestety nie. To są po prostu postacie, to jest... jeszcze do tych detali wracając, że na przykład kiedy jemy, nasza postać tyje, kiedy się ogolimy, musimy czekać, aż ten zarost nam odrośnie. Kiedy pójdziemy do fryzjera, nie ma czegoś takiego jak w GTA, że magicznie po prostu z łysego zrobimy nagle afro. Musimy czekać naprawdę długi czas, nim te włosy nam odrosną. Kiedy na przykład ukradniemy jakiejś losowej postaci, wydawałoby się w mieście konia, wrócimy do tego miasta za jakiś czas, ona cały czas będzie nam pamiętała naszą przewinę. Mamy też tutaj, prawda, ta przyroda żyje, mamy różne zwierzęta, dziki, niedźwiedzie, jakieś łosie, wiewiórki, ptactwo, a nawet krokodyle, bizony, po prostu to jest niesamowite. Ten świat jest po prostu, jest to według mnie najbardziej chyba żyjący, taki sprawiający wrażenie realnego, żyjącego świata, na jaki było mi dane trafić w grach wideo. Według mnie przebijający nawet ten z gier RPG, a to nie jest RPG, jakby nie patrzeć. Są tu wyraźne elementy RPG, na przykład nasza postać rozwija sobie tam wytrzymałość, prawda, pasek życia i tak dalej. Tak samo nasz koń, który ma takie same statystyki jak my, gdzie nawet mamy coś takiego jak rozwój naszej zażyłości z naszym koniem, który im dłużej z tym jednym koniem spędzamy czasu, na nim jeździmy, to on ulega rozwojowi naszego konia. Możemy czesać, karmić, upgrade'ować, robić mu fryzury, zmieniać po prostu ubarwienie sierści i tak dalej, kupować różne siodła, juki i tak dalej. I jest tego wszystkiego po prostu niewiarygodna liczba tych wszystkich modyfikacji, tak samo naszej postaci, fryzur, zarostów, elementów ubioru, broni, upgrade'ów tych broni, kabur, pasów, bandolierów, toreb. No, kto po prostu uczęszczał na streamy do mnie przez te ostatnie parę tygodni z tej gry, wie, że to jest gra po prostu ze wszech miar wielka, potężna, ale nad czym chciałem się tu najbardziej skupić, to jest właśnie, to są właśnie postacie. A szczególnie jedna postać, czyli Arthur Morgan. Postać, przez którą przychodzi nam jej towarzyszyć, nią sterować przez pierwszą, jakby tak powiedzieć, połowę, w zasadzie przez większą część gry, bo potem gra jeszcze na końcu ma epilog, też nie krótki, bo trwający, zależnie od tego jak gramy, od kilku do kilkunastu godzin. Także Arthur, wszystkie postacie w ogóle w tej grze, bo tak, Rockstar w ogóle ma niesamowity talent do tworzenia świetnych postaci, bardzo dobrze, jak to się mówi, napisanych, które są bardzo takie wyraziste, charakterystyczne, z którymi bardzo łatwo się zżyć. Tak było m.in. we wszystkich częściach serii GTA. Ale jaka jest najważniejsza różnica pomiędzy bohaterami tutaj, a szczególnie właśnie Arthurem Morganem, a bohaterami w GTA? Postacie w GTA są świetne, bo są bardzo wyraziste, ale to nie są postacie z krwi i kości, w sensie nie sprawiają wrażenia postaci realnych. To są postacie gdzieś bardzo mocno przerysowane, takie humorystyczne, z bardzo jakimiś takimi uwypuklonymi niektórymi cechami, tak zarówno fizycznymi, jak i tymi, jeżeli chodzi o ich charakter, mentalność, zachowanie i tak dalej. One zbliżone są raczej do postaci, do bohaterów komiksowych, bądź gdzieś takich superbohaterów filmowych, a właśnie postacie z Red Dead Redemption z Arthurem Morganem na czele
są po prostu niczym z krwi i kości. Przez całą grę obserwujemy właśnie to tytułowe Redemption, czyli odkupienie. Postać tutaj nasza, Artura Morgana, bardzo łatwo, szybko się z nią zżywamy, jeszcze no, biorąc pod uwagę jak długi czas z tą postacią spędzamy, jest to kilkadziesiąt albo nawet kilkaset godzin, wykonując czynności od tych najprostszych czynności do tych takich bardziej powiedzmy sensacyjnych, jak napady na banki, dyliżanse, wysadzanie mostów i tak dalej. Jesteśmy świadkami do tej postaci sytuacji tragicznych, smutnych, ale również wesołych czy chwalebnych. Tutaj też od nas zależy, jak tą postać poprowadzimy. Mamy taki wskaźnik honoru, czy będziemy bardziej bandytą, czy właśnie bardziej człowiekiem dobrym, honorowym. Od tego też potem zależy, jak będzie się różniło, jak będzie wyglądało zakończenie, kres tej postaci. Po prostu ta postać, obserwujemy ją, to jest proces. To jest proces. Na początku niełatwo było mi się tak z nią zżyć, na samym początku, bo nie jest to postać dobra i szlachetna, w sensie stricte. Jesteśmy kowbojem, bandytą, który niestety para się często też takimi czynami niezbyt chwalebnymi, jakimiś pobiciami, wymuszeniami, napadami. A potem właśnie następują sytuacje też, żeby wam tak do końca już nie zaspoilować, zaobserwujemy zmianę tej postaci właśnie pod wpływem pewnych okoliczności, z takiego właśnie bandyty, diametralna, płynna przemiana w człowieka dobrego, który stara się pomóc, ratować z opresji jakoś te postacie, aby one po prostu skończyły, aby ich żywot potoczył się, że tak powiem, lepiej niż nasz, który stara się, aby inne postacie oderwały się od tego bandyckiego, takiego kowbojskiego żywota i po prostu, aby ich życie udało się im lepiej niż nam, było uczciwe, po prostu lepsze. I po prostu to sprawia, że niesamowicie zżyjemy się z tą postacią i kiedy dzieją się dla tej postaci jakieś wydarzenia takie smutne, tragiczne, ja to bardzo przeżywałem, bardzo po prostu było mi smutno w niektórych momentach, obserwując to, co z Arturem się stało. I po prostu jest to naprawdę jedna z postaci takich w grach wideo, z którymi zżyłem się najbardziej. I której naprawdę, kiedy coś mu się udawało, to się cieszyłem, kiedy coś się nie udawało, działy się jakieś złe rzeczy. Było mi naprawdę smutno, aż do, że tak powiem, bardzo depresyjnego finału tej postaci, niestety niezależnie od naszych czynów. Bardzo to naprawdę było wzruszenie, był smutek. Także, no. Konkludując może, bo wyjdzie bardzo długi materiał, a nikomuś tego nie chce oglądać. Jeżeli jeszcze zastanawialiście się, czy zagrać w Red Dead Redemption, a macie konsolę, czy nabyć warto? Warto. Jeżeli zastanawialibyście się, dla jakich gier warto nabyć konsolę, raczej PlayStation 4, no bo o Xboxie to już mówiłem, że raczej nie bardzo jest sens, to na pewno to jest gra, dla której warto nabyć konsolę. Jeżeli jesteście zatwardziałymi pecetowcami i jesteście jeszcze nieprzekonani. Ja wiem, że ona najpewniej pojawi się również na pececie. Ja myślę, że może jeżeli nie pod koniec tego roku, to na pewno w przyszłym ona się na pececie pojawi. To dam sobie uciąć rękę, że tak. Ale po prostu nie wiem, czy warto jest tyle czekać, bo jest to nie jedyna produkcja, dla której warto nabyć konsolę, ich jest pełno. Ja mam za sobą już też Until Dawn, bardzo fajny taki interaktywny horror. Przede mną jeszcze cały czas 3, a w zasadzie 4 części Uncharted'a, bo jedynkę już skończyłem właśnie, przechodzę dwójkę, jest jeszcze The Last of Us, jest God of War, jest Detroit, jak to było? Humanity, coś tam. No, Detroit, wiecie o co chodzi. Jest Heavy Rain, The Last of Us, Spider-Man. No, jest tych tytułów naprawdę dużo, z których no spora część nie pojawi się nigdy na PC-cie. Także myślę, że połączenie mocny PC i Play 4 to jest połączenie idealne. Także Red Dead Redemption to aż po prostu musiałem o tej grze nagrać vloga, bo jest tak dobra po prostu, że no polecam. Polecam Red Deada, polecam konsolę, polecam PlayStation. Nikt mi niestety za te polecenia nie zapłacił, a szkoda, bo zawsze chętnie jakieś pieniądze przyjmę, szczególnie, że nie przelewa się. Dobrze, moi drodzy, ja kończę. Słyszycie, jak ja brzmię, także wybaczcie mi, ale no
Mam nadzieję, będę dochodził do siebie z biegiem czasu. Wam życzę już wesołych świąt, jeszcze będziemy sobie życzyć. I tyle. Można pod filmem zostawić ocenę. Czekam na wasze opinie. Jeżeli graliście oczywiście, jakie są wasze odczucia, nie bójcie się nimi podzielić. I ja spadam. Jak to mówią, smacznego jajka i papa.